بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته برد من هيرو أكيجوارو سار قربونو دانكم طبعا ام گیزۆنن تقریبا چند رومونه وەکی ده هەفتە تقریبا القربان موی وەختی عیدێ مەزن طبعا. ام گیزۆنن بشریعت اسلامت بشریعت محمد صلی الله علیه وسلم اجمالی مؤمن و مسلمان دی عیدنه عیدê چوچک و عیدê مازن العيد الفطر وعيد الأضحى المبارك. عیدê مازن بخو عیدê ê قربانویه طبعا هر یک جمع گرک زانه به مسئله قربانو چویه. کی جانی فرض سنت کی جانی حلال حرامه ام چه بکن چه نکن. و تشتی نکنو از گی جوارو بیانه بکم ان شاء الله به خدا رب العالمین. خدا رب العالمین دبي بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن أعطيناك الكوثر شو معنى سوي الكثرة؟ يعني برتشتم من ما دويتا يا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ج خير وج بركات ج تارو ج أمتو تارو وضمني ذي خيري إما دويتا ما الكوثر. هافو بخو أوفني روي قيوماته بخبر عليه الصلاة والسلام اكيش في اوفو ببي واكيب امتي خودو بالو بك صلى الله عليه وسلم. طبعا إيه مستحق. هافو بخو نهر الكوثر فيرو دبين هافو إيه پیغمبر محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر. يا محمد صلى الله عليه وسلم لميكج ربي خورو فصلي لربك وانحر أي قربان بك وقتتك قربانو بك بالنوفي خدي رب العالمين تكي بك. إن شانئك هو الأبتر. فلا إيه قلت محمد صلى الله عليه وسلم أبتر قشكي جندن بين إلى غير ذلك. فخدي رب العالمين جو جو إن شانئك هو الأبتر. إيه شروع سرت هذا ودبي هنا هنا في شروع مردود سروانا. خدي رب العالمين دبي بسم الله الرحمن الرحيم وما أهل به لغير الله. تشتني هنا قربان وقت مثلا تشارجتك بنوفي وجوقو بنوفي أولياء هوا يعني وكي فطيس نوت خورن. أي تشت بنوفي وجوقو بنوفي پیغمبرو بنوفي أنبياء بنوفي فلان بنوفي شيخي فلان تكي شارجيك تكي بخي هوا دبي وكي فطيس وحرام اشترو تبخي. أي قربان مريشك بي قربان بچه تشارجيك بنوف غير نوفي خدا رب العالمين هوا فطيسة نومش تجي بخي. يعني ياك مثلا قربانك وينه ببي بنوفي وجوق مثلا عبد الرحمن في قربانه بنوفي وجوقي مثلا شيخ علي غير ذلك. فتمو أولياء برهن وجوق أنا منطقي مادو وقت شارجي دكرن قربان دبرن بر وجوق شارجي دكرن دقوتن هوا بر وجوقي فلان بر أولياء فلان نظام چه في گوشتو نوت خارن حرام دبش تر و خیره هوا بنوفك غير نوفي خدي رب العالمين هوت شرجي كرن. فولذلك محرم في تشتي حتى رأي قيومته تكي تشتي كي شرجيك تببي بسم الله والله أكبر بنوفي خدي رب العالمين تكي شرجيك بنوفي خدي رب العالمين فصلي لربك وانحر. إذا لميك ربي خورا وشرجيك بنوفي خدي رب العالمين وما أهل به لغير الله. هر تشتكي وشرجيكر بغير نوفي خدي رب العالمين هوا فطيسة نوت خورن. حتى ياك مثلا ام ببين برا ددن ياكي دبي قربان بكب بنوفي وجاقو بنوفي چه گناه دیگه استيتا و استي اي شرجي دكي. اما مثلا نوكو تكي قربان بكي تكي شرجيكي مثلا بورو حي فلان بسم الله والله اكبر بنوفي خدت شرجيكي بورو حي فلان ضرر تنايه. اما تببي بو وجاقي فلان بي بو شيخ فلان وتنوفي خدي نذكرينه و تشتي نوت خورن حرامه. اموال سر قربان نوكو قربان بخو شرطي خوهايه. ام ببين قرباني تا مثلا اي بزنو اي بزن مثلا اي كي عمري خو سالكي وسارو بي. Em bibên meselen ê berxo şeş meh e. Meselen ê çêlo bi solo. Meselen hevno em merûf in. Bes elmuhim ê bizno û ê berxo bizin. Êkê qale bê solekê emrê xwe bê û ê berx şeş meh e û sero. Êkê ne kûr bê, ne kût bê, ne nexweş bê, ne zeîf bê, ezirê qurban êkê ti nebê ebeden, êkê vê ezir bê. Teyib şer'en caîz e jin şerjê kin lê no? Neam caîz e jinkik bi zemanê Pêxember aleyhîsselatu wesselam hebî, bi xweş û van bî, sekir mî gênde heye êkê bimire, rabî go bîsmillah wellahu ekber şerjê kir û goşt jê xwar û şand ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Pêxember aleyhisselatu wesselam vê re gotin jinik şer jê kir jê xwar Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Fe îzen jin şer'en helal mirîşko şer jê kin, qurbano şer jê kin helal e tişt pê te neye. Hew jî însan e wekî te wekî gêndî ye bes wekî mubarek û êkê bîsmillahîn kê. Bîsmillah wellahu ekber. Îzen jin şer'en caîz e. Qurbanê xwe şerjêke, mirîşk şerjêke îla xêr zalik. Heva ê didiyê. Û me got qurban êkê ne bi izir bê. Û meseleyê muşarekê hinek hene dibên meselen qurbanek em em kê wînin ez û meselen pismamê xwe ewê xwe noko ê bizno ê mîyo însan şexsîyen êkê bi xwe bikê. Bi perê xwe bi malê xwe wezonî çûye. Meselen çêl, hêştir, hûn kanin meselen tê de muşareke kin yanî îştîrak kin û meselen hûn bikirin hûn şerjê kin. Ema bizin em bibê mîyayê ti kê bi xwe bikirê û êkê ê te bê meselen. Ti kê bi perê xwe bikirê. Ne meselen ez û te em qurbanek bikirin yekê bikirin û şerjê kin hana nameşê. Illem êkê xwedanê meselen eleqa bê. Qurban bi navê min û bi perê xwe ekê bikirim, no meşê pera ji pismamê xwe bibim, ez bibim vê qurbana ê min û ê pismamê min. Yek meselen êkê dênkê menê qurban wînê şercêkê paşê perê xwe bidê helal e lê heram e? Helal e. Hêro meselen yek hat cem min, meselen got şêxê min pera meselen dehe hezar mide, Heta du mehe sê mehe ekê qurbanê xwe bikim ez ê bidim û bo mew'idê min ti kê bi midê. Şert inê ti perê min midê. Ti bi dênkê ti şerjêkê zira tine. Teyib hîro wekelê dimeşê ez wekîl meselen ez wekîl bim. Naka me ser qenotê em Îzzedîn me den kir. Me got inî em pir îşo dikin meselen em beyûne nakin, em teswîr nakin, em do naxînin ser qenoto. Xêr e heva me bînê me û Xwedonê eleqa û Xwedê Rebbil Alemîn. Win zanin bo çend ku meselen min ji min re pere dişînin, min re dibên şêxê min ti wekîlê me yê ji me re qurban bike. Ev nav nakim ebeden. Me bînê min û hevna û Xwedê. Û ne teswîr dikim ne erê û ne no. Mero îşik kir xêrik kir, bilo sir bê, me bînê min û Xwedonê vê tiştî û Xwedê Rebbil Alemîn feqet. Dengkirinê min innî meselen ti konê wekolet wekoletê xwe bi yekî dê. Em bibên yek meselen Alemanya ji min re pere bişînê, bibê ya Şêx Hesen meselen hoqa meblex min ji te re şand ti wekîlê min e, qurban meselen bikir û şer jê kir. Teb'an ez jî bi derê teserruf kim wekî Xwedê Rebbil Alemîn dixweze ez jî şer jê kim û belo bikim. Hevo şer'en helal e, ne ez ser xwe we dibêm. Bi şekil am yanî kî dewletê Ewropa ye êkê pere ji meyrê xwe re bişînê, ji bovkî xwe re, dêkê xwe re, qiçkê xwe re, ewladê xwe kî bî êkê bi wekîl bê perê xwe mesen jê re bişînê menî qurban wîne û şer jê kê û belo bikê caîz e. Ê min ji min re mesela bo çend dika dişînin, menê ez bikim, hinek hene min kirine, hinek hene hîn. Royê Eydê hinek hene ez kê bikim înşallah bi ê Xwedê. Ez dibim wekîlê vano. Hevo şer'en caîz e. Hîro meselen em bibên hisal ez kê qurban meselen kulfetê min bi navê kulfetê min. Yanî kulfetê min wextê em kê hîsal meselen qurban bikin ne, ez kê bibim hevo sewabî wî ê kulfetê min meselen. Salê din meselen hat heva ê min e. Zirar tune yanî tişt pê tune ye. Naka bi cem me mentîqê wextê qurban dikirin kolê min Xwedê rehmê xwe lê ke ev jî xoce bî Şêx Ehmed bî li gundê Cûqê bî Xwedê rehmê xwe lê ke mirê we jî ummeta Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme emîn. Sal bi sal qurban dikir. Meselen carna qurban dikirî digot heva ê te ye. Pitê min re rehmetî digot heva hesal ê te ye. Yanî bi xwe sewab ji goşt û korayê înşaellah. Bes elmuhim çi dimeşê. Mesela hesal qurban ê min e ha. Ê kulfetê min e. Meselen ê min e. Ê kulfetê min e. Tişt pê tune yanî wezanî çûye. Em werin ser belokirinê. Hinek hene meselen aîlê xwe mezin e. Dibên meselen qurban tikê sê qism kê hevo şer'en ne muekked e. Ebeden şer'en ne muekked e illem tikê sê qism kê. Tu kanê qurbanê xwe gî bixê û tu ji xwe re bêlê tu mûnê ki hinek hene meselen mihakê di her û goştê xwe dêlin. Ne herom e. Werin ser em kê bi nohiyê şer'en deng kin ho ne bi nohiyê adet û teqalîd. Yanî em kê bi edet û teqalîd nemeşin, em kê bi şerîetê Muhammed sallallahu aleyh sellem em kê bimeşin. Hîro qurbanê xwe ez bikim, ez jê bixwim, ew belo bikim, ew ez jê rokim, hevo kêfî te ye. Welakin yufeddel innî el efdel meselen tu belo bike ji berî fuqaro ro. Tu kê ji xwe ro rake meselen berrodêke, mihakê, 20 ro, dihe ro tu kê jê bixwe, tişt pê tune ye. Te belo nekir, tişt pê tune ye. Ne herom e. Bes welakê me got el efdel te şerjê kir meselen te ji xwe re hîşt, ji nîvonê xwe re, te ji xwe re rokir, te çîçkê belo kir tişt pê tine ye. Ne illem sê qisim wekî berê we digotin no vê tiştî şerîet tine ye. Şer'en tu kanê ji xwe re bêle, tu mûnê ke meselen mihokê tu bêle 20 ro çîçkê tu ji xwe re bêle, tu bi cîronê xwe de tu belo bike tişt pê tine ye. Meselê belokirinê qurban hona ye. Em bibin meselen hîro ez vi derê me û loyî min meselen hewşek din rûniştî ji min cihê bîye. Ez vi derê şerjêkim meselen bi novê loyî min vi der nobê. Loyî te êkê boşqa bê ti jî tikê boşqa şerjêkê heger bi te ro hebê. Pêxember eleyhî selat weselam du qurban kir. Got heva şûnê min û molê min yanî meselen qiçkê min, ewlodê min, ewê min şerjê kir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û ê din şerjê kir got heva ey fuqarê ummetê min ê meselen vê ro tineyê ba'dî min êkê werin û vê ro tineyê heva şûnê wan e. Sekin dilê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çiqasî bi rehmet eleyhî selewatu rebbî ve selama. Em werin ser post Vê posto em bidin ê şer jê dike lê em bibin no xeyrun leke en te'xudhu we en teteseddaq bih. Vê posto ti kê bibê û ti kê belo bikê sedeqa ti kê bidê ji te ro ecir û sewab heye. Post ti belo bikê ji qessob ro mêli be. Em werin ser sualek pir muhim e û pir darûrî heye. Dibên Ennî ez ke hîro meselen qurban bû ruhê bavkê xwe û dêkê xwe bikim ê mirî ye. Ya heltera. Solê gindi temam bî nebî ez bikim, royê weqfê ez bikim, royê îdê e bikim, ya heltera çi re'yê şerî'etê bi vê meselê do heye. Winkê bi re'yê şerî'etê bimeşin ne bi re'yê adet û teqalîd. Noka el wextê ez mentiqê bîm, pir hinek hene sual ji min pirs dikirin digotin Şêx Hesen em kê meselen bo ruhê bavkê xwe ekê qurban bikim. Qurban qurban. Ê mirî. Ez dibêm ê temam. Dibê ez royê weqfê bikim lê ez royê îdê bikim. Ez dibêm royê weqfê tu bikê hevo îbare en goşt. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî. Yanî hevo îbare en goşt te şerjê kirî. Yanî bihesibîn adî ye yanî ne innî bi sewab û ne tişt e ebeden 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 welew îşek besît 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 jî sewabê xwe heye. Ema tikê şerjê ke bo ruhê bavkê xwe royê îdê Royî qurbanê şerjêkê û nêtkê bû ruhê bavkî te, ne şert illem solê gênde temam bê. Noka nehyê şer'iyê çelrûkî, sêrûkî, heftrûkî solê gênde şer'en tine ye ebeden. Şer'en do çi heye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ê bi me re gotî em bikin bû ruhê mirinê xwe meselen tu jê re dua bikê û îstîxfar kê. Vê tiştî mewcûd e. Ema me tebeqa hevo heftî gênde, solî gênde, çelî gênde nizim çi? Ettexessus bil e'mal el xeyr lil meyyit hazihi bid'a. Hevo bid'ayê, bid'ayê. Ê lem çel yekê, çel yek rû temam bî, mewlîd jê re dixwînin. Sêrûkî mewlîd jê re dixwînin. Jê re şer jê dikin. Hevo şer'en usûlê vê tiştî ebeden tune ye. Tikê xeyrek bike bo ruhê mirinê te, texsîs meke. Kîjanî deqa, kîjanî royê tikê bike tê jê re bike. Ne illem meselen wela çel rû ew solê ginde, Elhizn alel meyyit selas eyyam. Însan mir, însan hezîn dibe, sê rû, ba'dî sê rû xelas. Herin karê xwe, herin îşê xwe, bizewicin, der emrek adî ye yanî rêkê me gişt ko ye. Ne wela hinek hene bi sala hezîn in û der. Illem jin kulfetê ginde mir, çor mehe û dehe rû êkê bi hezîn be, heta ji ginde pak bibe û meselê iddê îla xêr zalik. Meselê jin hono ye. Ema yek bimrêt, sêrûkî, heftrûkî, çelrûkî, solêgên de heva şer'entinayî tikê xêro bike, bi şekil daîm bike. Tim jê re dua bike, îstîxfar ke, tikê jê re bi qurban kê se, qurban tikê jê re bike. Royê îdê hat. Bi te re çol rû mecal heye, çol rû meselen mecal heye. No ez î wextê eydê ez î jê re qurban bikim menê ecir û sewab gêndigînê. Sewabek xweş e. Na wella ez her mirovî wexfê şerjê kim vi derê sewab ki derê mo? Heva îbara en gûşt e şerjê kir te xor te belo kir. Hinek hene dibên şêxê min em jê bixwin lê no ê mirî meselen ê mirî te jê ro şerjê kirî royê qurban. Hevo serî wî bi serê qurbano ye. Tê jê bixwe tê kê bêlê belo bike he adî ye we zanî çû ye. Bes kîjanî tu nikanî jê bixwe ê ont. Eslen ont muherrem e şer'en. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got la yendur illa zeîf îman. Ê îmanê xwe zeîf e ont dike. Xêr e tu dibê ya Rebbî îşî min bibeşîn ont ji min re ekê qurban bikim ekê ono bikim. Ya exî ont meke. Bike û tewekel elallah bibe ya Rebbî îşê min bimeşîn. Ya Rebbî te erhemer rahîmîn dua bike ber Xwedê bigere ne illem te ont kir. Elmuhim te ont kir meselen ya Rebbî filon îşî te min re bimeşînê min ont kirî ekê qurban bikim. Te cokê ont kirî em bibên û me got cok din ont meke. Te ont kirî tê çi bikê vê halî dibê em ji vê goşto bixwelêno. Hevo du şertê xwe heye. Şertel ewwel heger te nêt kir innî tu jê naxi no meşi tu jê bixwe. Û no no te nêt kir tikê şer jê ke û belo bike, hevo tu ji pê te ney tu konê bixwe û tu konê belo bike. Illem bi wextê tu bibê ez jê naxim, xelas tikê jê naxê, qurbanî ê te ont kirî. Feîzen ont mekin. Emma ê mirin tu konê jê bixwe û der û mebê illem royê weqfê meselen ekê jê ro qurban bikim, qurban jê ro royê eydê bike û jê ro belo bike û meselen te ji xwe ro hîç tişt pê tune ye. Te para mesela hîro Şêx Hesen ro te şon te got şêxê min royê eydê qurban mesela ewa rû meselen bovkî min rehmetî bîyê bû nêtê gênde mesela vê qurbanî bike ez wekîlê te me min ji te ro kir min meselen min belo kir min çi kir em ê bikin înşeallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn di meşê vê tiştî. Îzen winkê qurban bû ruhê mirinê xwe bikin Ne illem çelrûkî û ne illem solê û nizam çi hevok gî bideeye, esosî wî şer'en dotineyê, tikê qurban bike, xêro bike, qurban jêro bike, wextê eydê hevo ecrê xwe û sewabê xwe pir e, paşê notên, win zanin hevo sinnet Îbrahîm eleyhîsselam, wextê Îsmaîl eleyhîsselam êkê şerjê kira, we en seddaqte ru'ye ya Îbrahîm Xwedê Rebbil Alemîn, meselê Îbrahîm, ez ê rûkeyê ser qissetê Îbrahîm eleyhîsselam û Îsmaîl ji we re denkim. Û çû meselê qurban çêbî, ez mî vê tiştî ji we re denkin, û innî Xwedê Rebbil Alemîn we fedeynahû bî kibşên ezîm, beronik jê re şand, hat şerjêkirin, şûnê Îsmaîl eleyhîsselam, feheva sinnet e, gerek her însan çîşkê îmkanê xwe hebe innî qurbanê xwe sal bi sal bike, ecrê xwe û sewabê xwe heye. Û na na ti nikanê wed'ê te semih nake innî ti bike, tişt pê te neyonî, ne illem meselan ferz e ferz e. Tu konê bikê ecrê te û sewabê te pir e cem Xwedê Rebbil Alemîn, tu bikê efdel. Emma destê te teng e tu nikonê bikê tişt pê tune ye. Elmuhim wekelê win konin wekûlê xwe bibînin meselen pere jê re bişên ji we re bikê meselen Ewropa win nikon bikin wekî noko pir mere ji min re şondin Şêx Hesen bike bike ser serî min ser çavê min û ê min min bi we re got ez teswîr nakim da naxînim ser enternet tiştê di hano hez nakim mebînî min û gêndim Xwedê Rebbil Alemîn. Te xêr kir bilo sirrî bê. Bilo ne yanî wella dinê alemê gî pê bihese innî me hîro kirî û nizam çi. Îzen meselê qurbana hana ye û me bi we re gî deng kir û eyî sual bi xis yanî bi xisûsî qurban ji min re yazmîş kin telîqat ez ê cewabê we bi we dim înşeallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn eyî sual fi telîqat yazmîş kin. Win tiştîkî meselen ji min dixwazin meselê qurban Ez ê reqemê xwe biwedim înşaellah. Ez ê ser awê yazmîş kim, ser fîdyoyê yazmîş kin, reqemê min bibin. Eyê îstifsar, eyê tiştîkî ji min re lê mexînin bilo xêro we bê. Bes dengê xwe bişîn ser WhatsApp heta ez red dikim. Pir dexit ser min heye. Yanî bi xisûsî qurban, bi xisûsî şerjêkirin, winkê min wekîl kin vi derê. Meselen çi heye çi tune ye. Reqemê min ê ser şaşê bê înşaellah û eyê musaedê û eyê tişt ez hazir im welhemdulillah em qusûr nakin Ewropa ro çiqo min ro deng dikin meselê nexweşbîni, qîzê, bextê, nesîb tiştînî ser wan heye em xizmet gî dikin elhemdulillah em qusûr nakin û milet jî wella qusûr nakin Xwedê ji gî razî be wella kes qusûr nake ji gî nahiyê de qusûr nakin Xwedê ji gî razî be înşaellah ya Rabbî Allahümme amîn xêr me ro înkar nake. Îro însanek meselen hedîye ji me re şand bo Xwedê Rebbil Alemîn îşê gindi dimeşê em bibên naşînin na dişînin Xwedê ji gî razî be. Û reqemê min êl vir bê û ji vîr mekin îştîrok kin û qenotê me belo bikin û vê fîdyo bilo millet jê fêde bibînin înşallah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn û wekê min bi we re got eyî sual û istifsar bi te'lîqatî ez mîşkin û reqemê xwe ez ê dînim ser fîdyo menê meselen meselê qurbon û wekel û der înşallah bê Xwedê Rebbil Alemîn سبحانك اللهم وبحمدك ولا إله إلا أنت عليك توكلت وإليك أنبت وأن محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.